Karanso iko mwanchi umurigireria irinde tusanga so wa mugochaka bono iga goika omoelio kwechaka maya yebire biga sekere ikeyiga nigongo kumenya buna abana bali bakwiburwa isiko yenyomo nigo bagwetera makongwa amange ekero bagukina kulinda abange babo nigo nainde bagocha bamesa asobugima bwabo nonya bakobweteranigwa amone bitange binge asobugima bwabo Wycliffe Omarima noyomo oyo bwesokire na korwa omuganoye igoro yesabali yobugima bwaye eyo abwate amakongwa amange kolinde nali no basemire buna Nyasaye nabe gakumubwatesia esegi yaye yobugima nigasabire onde ole no kubwa nabo igo kumosira ere nere aikirenie endoto yaye yobugima Murikito Vincent Monda na irachinga kichiaye nabo igo twariganiria ekere eikeyiga asa gotoigurira emesa ya maya Mugano ino mokongu sana gegara nkuinyora yene una na mariga tuna into birentara mangana na arito gwetere megisika bono akina beko boburu abantu baminda inche bogima bwane na cyane kire na bakana ikirega bakana kire gwetenera ko bumonto monene na yaitera mangana makongu sana Imeyo mochie okebirigo Onyamatuta ekaunti ya Nyamira nkonyarana na Wycliffe Omarima kare kibago kyaye kya botambe kya bogendia wepigipigi niga komanya buna obogima bwaye kurokara omwana omoke tiboraba bwa botambe korengana buna mamo mwabo niga mwiranete asenka yabo Omarima niga bwatobare mu bonsi bogotebalia makongwa nyaronde naro asenka iretwe na mamo mwabo nyora rende Nyasaye okonyire kwa mnyoka mnyokire kwa nyori kende gwatena yaye ntanyu marurinde ntakora kende tiangira kango kaka nduto isiko garende mambi gakora gendoki kangonye oje kuruta abo kwanyora omongino chiro pikiri kero kendo kabutoire bigoti ose kero kendo oniri goko mubori otena ayo maita igaterise ino rentanire so gento okora ta ukona monongo kenyure na iso nje bono na igetenga seru kurwa se itose mama rendangiranete ngata goruchi ombanje atakorutwa abantu baminta banyakenyoro mbamanyete nyono mugambi na maita abantu mbamanyete tana atemete koreta abantu nganyara rende intubirenda ntoka niriko nyoma so bwe nabwate bintu konyona ara gorogorire bintu nyono bombori bobiri botatu bintu byane bikaonirwa nyomba yare ngororere yare ngiyo mungina babo sireta gantigire nyomba kare antigire nyomba finally nyomba injachite gataguru ngategwa ebone gento kora rigise inogende Gagukina tachiti kogenda masomo buya gwetera buna ebitango nebinge byalengaroro kolendera kana chekina gyo koriye side haso eliagendererie nonye nabo obeire kagusira abana bamwabo bali barabake abu nabaroba monchokere nonye nekerere ruete kobasira samasomo gose nabarumambi mba murusyo bosoku egento boiga gotebake gosegeto no mwiboli oye yama kunyareka no mwana ina amasomi yukenga ninja kamasomekera ngo kara mujango na mugura bake uniform uma wakire simya una ekerenta kanne kino ma etese ino no mbono turu jine pa sano menyete se ito gaiga otamanyete se ino bakana gwakare ngana myake yonsi yanda ne kerentane karua rigichinse ino Omarima niga goteba ere tariko egwibaga kwane kende yonsi asenka yabo yende yakora abana abagonte itari kende twabona no buri mubajete kuoninga jokana na abaito moni obore morende tucho tucheirende omaete ngijukana yare ndo mugambi mbwatsi motojo kumyoka no mugambi nena eteketia atua tokamyoka teni oboremo lakini ende faida nimbange ngerete kero bandete na etubo ntikuburi buri mae ne kerentani na abana bagasoime bonsi kagendete gwetere mechande yonsi niga konyora chinga kiare kora rusana ime bakabwakya nenjere yako mnyoke bune sesa ko mukege sira no morondu ta mnyoke narara chichaime mbure yeme gotubutuko toka na bona ayo goturure chaime otabwati aso kora ngendoki aso gochi in fact ngonjo kana nchiko kagenda so barende so bana ende bamagocha bareta mangana batena mwana riyo mwana ibobe moseja kora ngendoki ngachandeka in fact ngachandeka na byari wikira nyone njara rende yakoro maite mondo tabwati aso gochi kwende pikipiki obekeje bigwaso twa bona no kumnyoke bune mukimbisi bara bune gesusu ngachandeka sana na gonjo kana nyone ndagera yo kanyore nyone chayo indagera igobeke mun ego sinya asokora kwaye ogochecheri goko wonsi nigo gukuigererwa na nyina uyu tariko beka bikoroto byaye buya amangana bo igakubwatisiwa na mengo nyancha kuromonya gitinga heritage county ya Nyamira segie no mungino onye segeta mano mono mwakatiri bo bekera magoso nsirendo nyota gorete na nyondo ambe etagante gerenda ni kekarubone lakini mungina ne rubata mangana yonsi ngigeko iri kurukwekerentane rikuruka umuntu okogereria amanyikana muno na ndiria agenderera no mungina nero manyete nkiria rwitu mahito musajuri umunyore ti umwana uyu oika oso akwikoro muyaso umusajo uyu otebo umwana uno mubitari kuyibutari gokoraki egero mugakuyu asajo muya mwanje umanya kuna kurukia jimbu ichu chacha koleta umwana uyu cha kurukwekerentane na abana bamwe abana ndi ngimungino yebulite no mugakuyu bacha kuchayo umwana uyu
bono omong'ina naye omanyete kobwatania abanto aba aye bono naye omanyete kobeka gobalance abanto aba eriete eria abang'ina bamini rio rigosira pi abang'ina basubate amo okonyuma mwabake kogwachire ase wachire n'omwana nonye babere batatu kwanyorera abande aria babwatani aye n'omogaka ono oyo omanyete chinse ogotebia omogaka oyo egento igo nyuma atarasoasa oborundi obo natemete kobera emechie korende ng'ina akaba gakumania amatiyo gatagete bamoserie ngamenya omochi bwa omonto kera nabanyaminya omochi bwa omonto rende egachakekera omong'ina akaba ogochia omochi oyo agataiya omonto oyo na egento ogokora omwana omoseri korwa igari ase akora gento ki ase akogenda ase gakobora eng'ente totindeke morusi abo agatacha goika omochi oyo kabere omochi oyo nachete omotureti bwa ekenyoro egarente egento kegareta riberera finally nganyora rende ngoreta kere riberera ngacha ngarwa ororo narura ororo na nachire iga rende na nyasaye nkonyire nachire konyora rende omosamaria omuya onkonyire epikipiki ongoreire omonto narongorerete epikipiki omosamaria omuya bono ngono gwakanera rende neyeroni gwakambekere deposit ning'endete gwakana naisire gokora bunere botambe amakong'wanka buna aya naragotiria abanto erio baeta ase obogima obo egento boigo omariba nere are nogosemeria buna mambia yaye nabeko benkia ekerentane kia minto ngerekere isiko garia egase onye mochengo ogokora endugu egase etome mono rigia ebesa nyasaye natobwatise onye kokonyara nyore kaginka kandande iga ogore nobeka enyomba nyone ya amasaku igo naye kwa ase rende onyora ase ogotugutwa niga koboria onde oranyare komosira goika atwara omochi oye nabo akoiraneria buya inche nagosaba onde oranyare gonsupport ande mono nintete nyora akaginka kande iga nanje ndukobwa kane gose onde oranyare gonsupport timete onyara ote monto naigwa igo nabo yani ase monto aranyare ase areyagi omete kogoba kokobwate ase okoyagi goikera nabo nkotanya mbia mono na nyasaye nabakomokonya nabakomobwatisi otogosaba ng'a abana kokwanyomire omosubati ore n'omwana manya ng'a omosubati oyu omwana oyu noyo ase koba nere bweka nere okoba omonyamwandu ase koba omwana oyo okinire buya nere ogokorenda igo egento toratike buna abagaka bagusi nogotiga chitabauti omogano ogwikirifo mariba noyo mase emegano emenge etari gosoka teneni eng'ana eye igoro ya abana baiboire esiko ya enywomo kegendete kogikeriwa mono ni amate ya mwamogusii ensemo ya 25 nabo iga 53 ya erichiko ria Kenya ria omwaka bwa 2010 nigo rigochika buna abana bonsi nigo bareng'aine inse ya erichiko Vincent Monda, Ensoko TV, ekaunti ya Nyamira.